de café. Et il connaîtrait les meilleurs rouleuses. Avec la Corée du Sud. Ici, tout est lumineux. Tradition et modernisme se mélangent parmi cette culture. Immense. On est arrivé dans le pays le plus peuplé de la planète. La Chine, où l'invention du feu d'artifice est née il y a des milliers d'années. Entre le Nouveau Monde et des peuplages primitives cohabitent sur ce continent océanique, l'Australie. Gracias.
pas parce que maman peut te laisser tomber dessus. D'accord? Non, arrête de te pencher derrière, on se regarde. Mets-toi correctement. Sinon tu vas par terre, tu vas aller par terre. Alors reste correctement. Tiens-toi papa. Moi je te tiens pas, tiens-toi papa. Tiens-toi à papa, Lorenzo. Pays par son apparence, mais bouillonnant par son folklore et ses danses, la Russie, pays situé à cheval entre l'Asie et l'Europe. L'océan Atlantique et l'océan Indien, offrant de vastes plaines verdoyantes et des richesses incroyables. L'Afrique du Sud. Présent sur l'ouest du continent africain. Ici, le soleil et le football se voient.
Le Sénégal est un pays de pêcheurs où se mélangent les cultures africaines.